Sase o así. ¿A mí me echaste? ¿Por qué? Estábamos todos dentro de la cancha. Son 10 minutos y ya te dije, te estoy diciendo que Si estamos todos dentro de la cancha. ¿Me estás diciendo en serio, me echaste? Si no había nadie dentro de la cancha. Si no había nadie dentro de la cancha. ¿En serio me echaste? ¿Este es de la directiva o no? Segura, a ver, yo creo. Espera un segundo. Vale. Vamos. Sí, sí, allá. Vale, vale. Sí. No tienes pierna. Vení, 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 vení. 14. 14:40 queda. Media horita. Media horita. Tranquilo, tiene hambre. Pará. Con suerte media horita. ¡Dale! Dale. 8, dale. No va, dale, dale, dale. ¿5 minutos? Sí, 5:08. Opción, pichón. Opción siempre. ¡Fuerte! ¡Tito, Tito, largo! ¡Eh! ¡Uno, uno, uno, gordo, acá, uno acá! ¡Estirá, Juan! ¡Eh! ¡Dale! ¡Dale, pichón! Dale, Manu, eh. Dale, Manu. ¡Date vuelta! ¡Date vuelta! ¡Dale, dale, Fer! Quedan 23 segundos. 8 segundos para el final. 5 segundos.